Уӕ бон хорз, зынаргъ телекӕсджытӕ! Паддзахад Аланийы ног хабӕрттимӕ комкоммӕ эфиры зонгӕ кӕнын ӕз, Кокойты Агуындӕ. Президент Бибылты Анатоли бахӕс кодта хъахъхъӕнады министр Гасситы Ибрагимӕн, цӕмӕй цыбыр ӕмгъуыдмӕ скъуыддзаг ӕрцӕуа ӕфсӕддон службӕгӕнджытӕй пенситӕ кӕмӕ ӕмбӕлы, уыдон фарст. Ацы хъуыддагыл ныхас цыд хицауады радон рабадты. Бӕстондӕрӕй Бязырты Стелла ӕрмӕджы. Нӕ республикӕйы хицауадӕн уыд радон рабадт президент Бибылты Анатолийы хайадистӕй уым тӕрхон цыд ацы азы бюджетмӕ ивындзинӕдтӕ бахӕссыны фӕдыл. Финансты министр Хӕбӕлаты Аза банысан кодта, зӕгъгӕ, паддзахадон бюджетмӕ ивындзинӕдтӕ бахӕссыны хъуыддаг баст у ацы аз фарастмӕ бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ нӕ бюджетмӕ фылдӕр ӕфтиӕгтӕ кӕй ӕрбацыд, уыимӕ. Увеличение составляет 17 миллионов 200 с небольшим. В основном это увеличение условлено пересмотром прогнозов и планов на 2019 год Комитетом по налогам и сборам. Это увеличение до 10 миллионов. И Государственное таможенное управление пересматривает свой бюджет и дополняет его с 7 миллионами. Кроме того, по результатам уточнения определенных исполнений, плановые показатели доведены до тех уровней, которые уже достигнуты. И, соответственно, увеличение, как я уже сказала, составило 17 миллионов 210 тысяч 890 рублей. Хӕбӕлаты Аза ма ӕрдзырдта цы хцайы фӕрӕзтӕ цӕуыл хардз ӕрцӕудзысты, уый фӕдыл. На эту же сумму предлагаются распределить следующим образом расходы. Министерство строительства, архитектуры, жилищно-коммунального хозяйства 9 миллионов 551 тысяча 430 – это исполнение судебных актов. Министерство обороны Республики 6 миллионов 600 по, в основном это обмундирование и ряд других направлений, которые предложены необходимых в настоящее время. И Госкомитет информации и печати есть уточнение по поводу заработной платы, поскольку при перерасчетах и были допущены некоторые неточности, которые сейчас ликвидируются. Афтӕ ма законы проекты фӕлгӕтты хцайы фӕрӕзтӕ дих ӕрцӕудзысты мидхъуыддӕгты министрад, тӕрхондонон департамент, паддзахадон хъахъхъӕнынад, президенты администраци ӕмӕ Цхинвалы районы администрацийыл. Проекты законыл хицауады уӕнгтӕ сразы сты иумиагӕй. Хицауады рабадты ма дзырд цыд хъахъхъӕнынады ӕфсӕддонты пенситӕ сифтонг кӕныны фӕдыл. Время уже подготовлены пенсионные дела на 25 человек. Работа идет. 25 человек уже начислены пенсии. пенсии. Еще работа идет над личными делами, ну, как они готовятся личные дела. Сразу направляются в пенсионный отдел и открывается пенсия. Нӕ паддзахады сӕргълӕууӕг хъахъхъӕнынады министрӕн бахӕс кодта, цӕмӕй ввахс рӕстӕджы ӕфсӕддон службӕгӕнджытӕй кӕмӕ ӕмбӕлы, уыдон ифтонг ӕрцӕуой пенситӕй. За ноябрь месяц, за ноябрь месяц все эти люди должны получить пенсии. Бибылты Анатолий ма Хӕбӕлаты Азайӕн бахӕс кодта, цӕмӕй ацы хъуыддагмӕ лӕмбынӕгӕй йӕ хъус ӕрдара. Бязырты Стелла, Бететы Алим, Къусраты Тамерлан, Ӕрсойты Зарема информацион рауагъд абон. Джиоты Алан Парпат абон банысан кодта йӕ райгуырӕн бон. Хъыгагӕн, Ирыстоны хъайтарӕн йӕ цардвӕндаг уыд хӕрзцыбыр. Фӕлӕ Ирыстоны историйы йӕ хъӕбатырдзинадӕй ныууагъта ирд фӕд. Абон нӕ эфиры ӕвдыст цӕудзӕн документалон фильм «Парпат». Йӕ райгуырӕн бӕстӕйы ӕнувыд патриот сӕрибардзинадыл хъӕбатыр тохгӕнӕг Ирыстоны хъайтар Джиоты Алан Парпатыл абон сӕххӕст уыдаид фӕндзай цыппар азы. Парпат уыд республикӕйы гарзджын тыхты фыццаг командӕгӕнӕг ӕмӕ бирӕ сарӕзта Ирыстонӕн зын рӕстӕджы, уӕлдайдӕр Гуырдзыстон нӕ ныхмӕ хӕстон агресси куы райдыдта, уӕд знагӕн ныхкъуырд раттыны хъуыддаджы. Хъайтары ном ирон адӕмӕй рохы нӕу ӕмӕ сӕ фылдӕры мысинӕгты баззад куыд йӕ фыдыбӕстӕйы аккаг фырт, афтӕ. Он проявил при этом не только командирские качества, но и качество организатора. Аланӕн рацӕрын бантыст ӕрмӕстдӕр дыууын аст азы, уый нал ӕрыййӕфта ӕмӕ нал бантыст сӕрибар Ирыстоны фӕцӕрын. Фӕлӕ хуымӕтӕг цхинвайлаг лӕппу йӕ фӕстӕ ныууагъта арф фӕд. Бахъуыды йӕ кодтой куыд йӕ райгуырӕн бӕстӕйы ӕнувыд патриот, кӕцы йӕ хӕстон ӕмгӕрттимӕ стыр хайбавӕрд бахаста нӕ паддзахады сырӕзтмӕ. Таких, как я, наверное, человека в года у нас человек 500-600. Так что я не знаю, вот у нас все вот одинаково. Я никого не отличаю себя, что я сделал больше кого-то. Джиоты Алан Парпат йӕ царды ахицӕн 1990 ӕртыккӕгӕм азы дыууын астаздзыдӕй. Ӕстӕм адӕймагӕн бантысы уыцы кары ахӕм ӕнтыст. Уый ирон адӕмӕн ссис ӕцӕг легендӕ, гъе уымӕн ын мысӕм абон йӕ рухс ном. Абон Джиоты Аланӕн йӕ райгуырӕн боны нӕ телеэфиры изӕры фараст сахатыл кӕсут уый тыххӕй сӕрмагонд фильммӕ. Сымах фендзыстут цымыдисон кадртӕ, йӕ хиуӕттӕ, хӕстон ӕмбӕлттӕ, историктӕ ӕмӕ зонгӕтӕ радзурдзысты Парпатӕн йӕ лӕгдзинад ӕмӕ хъӕбатырдзинад, стӕй йын йӕ цыбыр царды саразын цы бантыст, уыдон тыххӕй. Кокойты Анжела, Тадтаты Заринӕ, информацион рауагъд абон. Нӕ республикӕйы ахуырадон уагдӕтты дарддӕр уагъд цӕуынц кадджын мадзӕлттӕ ирон литературон ӕвзаджы бындурӕвӕрӕг поэт ӕмӕ публицист Хетӕгкаты Къостайы юбилейы цытӕн. Иу ахӕм изӕр бацӕттӕ кодтой нӕ горӕты бирӕпрофилон колледжы студенттӕ дӕр. Гениалон ирон поэт, публицист, драматург Хетӕгкаты Къостайы 160 азы юбилейы цытӕн мадзӕлттӕ дарддӕр дӕр уагъд цӕуынц. Дидинтӕ сывӕрыны фӕстӕ студентты раз раныхас кодта колледжы ахуыры хайады гӕс Губиты Заремӕ. Хетӕгкаты Къоста ныууагъта стыр сфӕлдыстадон бынтӕ ӕмӕ уыдоныл бирӕ дзурӕн ис. Поэты курдиат нӕ кӕддӕриддӕр ӕппары дисы, банысан кодта уый. О Костале Ивановиче Хетагурове можно говорить очень долго. На это нужно очень долго, много времени, часы, даже целые дни. Колледжы студенттӕ кастысты поэты ӕмдзӕвгӕтӕ дзырдтой уый цард ӕмӕ сфӕлдыстадыл. Когда мы слышим имя Косталя Ивановича Хитагурова, мы сразу вспоминаем его многочисленные великие произведения, известные во всем мире. Мы должны вспоминать Косталя Ивановича Хитагурова не только в дни его рождения, но и в нашей повседневной жизни. Ацы бонты ӕппӕт ирон адӕм нысан кӕнынц гениалон поэты 160 азы юбилей. Не мбӕстӕгтӕ сӕ хӕсыл нымайынц уый номыр ӕмӕ сын ӕмӕ йын куыд ӕмбӕлы, афтӕ скад кӕнын, уымӕн ӕмӕ Къоста у нӕ нацийы кад, ном ӕмӕ намыс. Бязырты Стелла, Бететы Алим, Ӕрсойты Заремӕ, информацион рауагъд абон. Ныр та базонгӕ нӕ республикӕйы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Абон у ирд боныгъӕд, уӕлдӕфы хъӕрмад у дыууын иу градусы. Райсом ӕнудӕсӕм октябры Знауыры районы уыдзӕн ирд боныгъӕд, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй дыууын градусы хсӕвы фараст. Дзауы районы ирд боныгъӕд, бонӕй 10 градусы, хсӕвы аст. Къуайсай дӕр ирд боныгъӕд, бонӕй 19 градусы, хсӕвы дӕс. Ленингоры районы ирд боныгъӕд, бонӕй 22 градусы, хсӕвы 11. Нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвалы уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй схиздзӕн 21 градусмӕ, хсӕвы та уыдзӕн 9 градус. Ахӕм уыдысты ацы сахатмӕ нӕ бӕстӕ ӕрцӕугӕ цаутӕ. Стауын зӕгъын хӕрзбон.